Tere! Tere! Viimaste kuudel juhtunu valguses on täiesti võimatu üle hinnata, kui tähtis on see, et meie kõikide immuunsüsteem oleks hästi tugev ja hästi nõtke. Ja kuidas meditsiinised seened aitavad meie immuunsüsteemi treenida ja rammusamaks muuta, sest me täna Hardiga räägime. Ja üldse seentest, mis need seened on, saate teada, mis see on. See kolemust mügarik. Ja saate teada, mis see on. Just. See ilus kuukujuline. Ja siis me teeme retsepte, paredaid maitsvaid asju. Oot nii. Nii, aga kes oleme üldse meie siin, kes need Margit ja Hardi on? Et kutsusingi külaliseks täna endale kaasa rääkima seentest ja meditsiinist ja üldse, kus need seeni siis kasutada. Margit Härma, kes on siis minu hea sõber. Ja mis Margitit iseloomustab seenemaailma koha pealt ongi see, et Margit on seotud mitmete kokandusraamatutega ja sa oled ise annud ka välja ühe seeneraamatu. No autorina, jah. Autorina, jah. Ja sa korraldad imelisi loodusretkesid Eestimaa loodusesse avastama kõiki neid seeni, mis meil tegelikult Eestis kasvavad. Ja see au on mul olnud lausa kolmel korral eelmine aasta. Ja kui muidu lihtsalt käisid, et vaatasid puravik ja kukeseen ja nii edasi, siis Margitiga metsas käies on see niimoodi, et käivad ainult ladinakeelsed nimed. Ja erinevaid seeni on igal ruutmeetril ja niimoodi see kõik käib. Aga kes mina olen Hardi, töötan siis Chagas seentega, kui Margit on kogu oma elu, teadaoleva elu käinud siis metsas seenel ja seente suur fänn olnud, siis mina sain selle seenespoori endale külge 2007. aastal, kui kallis elukaaslane ühel päeval tuli koju, rääkis mingisugustest seentest, mingid austerservikud olid. Mina hakkasin googeldama, mis asjad need on, elu sees pole kuulnud, üks googeldamine viis teiseni ja lõpetasin 2009. aastal siis Belgias ja õppisin siis meditsiiniliste seente kasvatamist seal ja rajasin enda labori ja hakkasin seal siis erinevad meditsiinilisi seeni kasvatama. Ja nüüd olen otsapidi siis Chagas ja tegelen siis Chaga kasvatusega ja meditsiiniliste seentest rääkimisega ja õpetamisega inimestele. Mm-hmm. Aga seentestes... Ma lähen kohe elevile, mulle nii meeldib seentest rääkida. Nii kaua, kuni ma olen seentega tegelenud, on kogu aeg tulnud uusi üllatusi. See maailm on nii suur ja nii lai ja seeni on nii palju ja väga paljud ägedad teadlased tegelevad seente uurimisega ka Eestis. Eesti on kindlasti mükoloogias maailmas üks juhtivaid riike nende uuringutes. Aga mis siis seened üldse on? Et väga paljudele seened on ju need valged šampinjoni nööbikesed poeseks. Ja siis kukeseened. Ja kukeseened. Šampinjon poes ja kukeseen metsas. Just. Aga tegelikult seeni on üle 1,5 miljoni erineva liigi, millest ainult umbes 20 000 moodustab siis viljakehi. Et tegelikult seened on sellised hästi intelligentsed, hüüfide võrgustikud, hüüfid on need seeneniidikesed ja need on nii meeletus koguses loodusest, kui sa astud kuskil näiteks siis su jala all võib-olla juba kilometrite ja kilometrite kaupa need seeneniidistike ja iga ruutmeetril võib olla tõesti mitte kümneid, vaid sadu seeneliike, millest väga palju me tegelikult silmaga ei näe, aga seened siis kasvavad, noh, mõistagi metsas on, ja. Aga mitte ainult nad kasvavad ka maja seente sees, nad kasvavad teivakapis, varpapahel, isegi vees. Ja on seeni, mis kasvavad puhtalt liiva sees uidetes. Me arvame alati, et seen kasvab kuski niiskes kohaseks. Mitte ainult. Näiteks Marokkos korjatakse šampinjonilaadsed seeni otse liiva seest. Väga maitsad, kusjuures jutu järgi. Seened on ka meie planeedi ühed kõige vanemad olevused. Ja ka kõige suuremad olevused. Päris alguses, siis kui maa oli ainult selline laavapallikene, hangult laavapallikene, siis tegelikult taimedel ei olnud võimalik vee seest ka kuskile kinnitada, aga siis seened olid need esimesed, kes hakkasid lagundama. Lagundasid sellest laavast välja kaltsiumit ja moodustasid kruusa ja siis tekis liiv ja siis juba alles hakkas taimedel hakkama võimalus üldse maapinnale kinnitada. Ja näiteks suurused, noh, me kõik teame, mis hästi suur asja on sinivaal, eks ju. Aga on seeneorganismid, on uurinud teadlased Oregoni osariigis, mis on 14 hektaril
Nad on võtnud DNA proovi ja avastavad, see on üks organism. 14 hektarit. Just. Nii et natukene paneb sinivaalale massiga ära, eks ju. Ja see, kui metsikult palju erinevaid neid on. Neid on kasigi metsas, kui me võtame kas või tavalisi seeni, keda me silmaga saame näha. Neid on sellised seeni, mille põhieesmärk ongi ainult lagundada surnud bioloogilist materjali. Kõik okkad, käbid, surnud puud, vanad lehed, isegi rohttaimed on sümbiootilisi seeni, mis kasvavad põõsaste puudega, isegi mõnede rohttaimedega nagu parimad sõbrad koos. Ja on ka parasiite. Meil arvates nende parasiitide puhul on küll nii, et meie inimteadus või meie teadus võtavad seda kuidagi väga mustvalgelt, et parasiit on kahjur. Et see on kohe alati paha. Just. Aga tegelikult ma arvan, et küsimus on selles ka, et ei alati ei mõisteta erinevate organismide omavahelisi suhteid. Aga mis on nagu, miks pärast seened on nii tähtsad? Mulle õudselt meeldib rääkida seentest nii, et inimesed on silmad lahti ja tavaliselt, mis kõige rohkem te silmavab on see, kui ma selgitan, kuidas läbi mükorise seene indisteku tegelikult terve loodus on omavahel seotud. Umbes on Avatari filmis. Ja teine asi, mis kõikidel alati on suur üllatus, on see, et mitte ükski teine teise viisil ei ole võimalik surnud bioloogilist materjali uuesti toitajateks söödelda nii kiiresti, kui just nii-öelda seente abil. Putukad teevad ka, närivad auke sisse ja mikroobid loomulikult, aga nad ei saa hoopiski nii kiiresti selle tööga hakkama. Ja on arvutatud, et umbes mõnesaja aastaga, kui ei oleks seeni, oleks maakiht kaetud. Maapind kaetud sellise paksu surnud bioloogilise materjali kihiga, kust päike läbi ei paista ja sellisest tingimustest, tegelikult ju bioloogiline elu oleks väga üksluine, olekski põhiliselt seal lögases elavad bakterid on. Ja seda ma ei taha. Ei taha, see ei ole nunnu, see ei ole üldse tore. Seened on mitte ainult maitsvad toiduses. Toidutööstus kasutab neid hästi laialdaselt. Tavaliselt, kõige tavaliselt, näiteks pärmiseened on ju need, mis annad meil ilusa koheva leiva, maitsva õlle, viski, veini, no ei ole päris palju, on ju, šampanja, eks. Väga oluline üllatus on ka seened keemiatööstuses ja ensüümid, mida seened kasutavad. Väga paljudes, ka näiteks, pesupulbris on seeni. Tegelikult? Jaa, päriselt. Samuti kasutatakse seeni ehitusmaterjalide tööstuses. Mehelik värk, eks? Tule isolatsioon materjalid, pakke materjalid ja sellised asjad. Efektiivne biolagunev, praegu seal väga pop. Väga suur ja oluline roll on seendel üldse keskkonna tasakaalu hoidjatena. On mind väga vaimustas Paul Stametsi testid, mis on selline maailm üks esi pop mükoloog. Hetkel kõige tuntum. Kes ise küll ei ole mükoloog, aga ta on tõeline mükoloog. Just. Pabereid ei ole vist. Tõeline mükomaan. Jaa, mükomaan. Ja tema on teinud teste siis, kuidas õlireostust näiteks likvideerida seente abil. Aga üks kõige inimesele väärtuslikum osa peale toidunud tööstus on see, kuidas see kasutatakse meditsiinis. Ja ütleme nii, et see kõige tuntumad ja kõige teatumad ravimid on ju antibiootikumid. Jaa. Need avastati kogemata. See tead, kuidas penitsiliin avastati või? Ei tea. Kogemata. Nimelt oli ühel teadlasel jäänud bakteri sellistele nendel Petritassi peale jäänud bakterikultuurid kasvama ja siis, kui ta peale pikka nädalavahetus tagasi laborisse tuli, siis leiva hallitus oli need bakterid nagu 1-0 teinud ja niimoodi penitsiliin avastati ja tegelikult meditsiinis kasutatakse seeni tohutult laialdaselt. Näiteks statiinid, mis on kolesterooli reguleerivad ravimid, on ju aastaid olnud kõige paremini müüvate ja kõige paremini kasumid tootate ravimite hulgast. Need on kõik seetest. Aga näiteks selle penitsiliini juures on see, mis mina olen kuulnud, et
kõik teavad, mitte keegi täna ei kahtle, et see toimib. Väga paljud meist on või enamik meist on seda kasutanud mingil eluetapil haiguste puhul. Ja aga siia maani ei teata, mis on tema toimemehanism, mis moodi ta toimib ja miks ta niimoodi toimib. Just. Tegelikult me ei tea seentest veel suurt mitte midagi. Me näeme nendes väga suurt potentsiaali. Nad toimivad. See on meie endi peal ära katsetatud. Ja et seda avastamist on meeletult palju. Muidiks teadlased omavahel vaidlevad, et kas on kirjeldatud, ma ei räägi läbi uuritud, aga kirjeldatud 10% maailmasentest või 50. Mina olen pigem sinna 10% parteisse. Minul on uskumus, et need seened on väga-väga palju rohkem, kui me tegelikult on suutetud neid uurida. Ja põhjalikult läbi uuritud, ehk millised on toimeained, millised on kasud inimesele, on veel vähemates sentest. Ja mis on juba avastatud, on ju imeline, ju väga tugevad, et vähivastase toimega ravimid, mida kasutatakse, kas või Krestin näiteks. Ja meil kaasab ka liblik tagel. Palun inglise keeles. Inglise keeles on see turkey tail. Turkey tail, jah. Ja liblik tagel täitsa tavaline seen ja see on see, millest tehakse vähiravimid imega Krestin. On Alzheimeri raviks, kasutatakse lõvilakka täiesti siis. Ja tšaagat ka. Ja tšaagat on ju. Ja väga tugevad viiruse vastase toimega on ka päris palju preparaate. Muideks kõige paremad seene vastased preparaatid on ka seentest tehtud. Aha. Just. Et seenega tõrjume seeni. Just. Ja immuunsüsteemi jaoks on siis seente väga erinev roll, sest seentel on võime nii immuunsüsteemi toetada ja tugevdada, aga ka maha suruda. Ehk nad ongi siit immuunoregulaatorid. Ja kui näiteks on vaja inimesele teha näiteks, ma ei tea, elundi siirdamist, siis on üli oluline, et tema immuunsüsteem ei tõuka ära seda uut elundit. Ja siis seente abil tõmmatakse see ravimite abil see immuunreaktsioon maha. Noh, aga seda siis on ennevalt on kõik on uuritud ja ennem kui on kasutama hakatud. See on ametlikult ravimid. Need ei ole mitte käsimüügi ravimid, need ei ole rahvameditsiin. See on ametlikult kasutatavad ravimid. Ja aga praegult jälle, kus meil on palju viirusid möllab, on jube tähtis see, et meie immuunsüsteem on oleks hästi tugev, oleks hästi toetatud. Ja selleks on väga-väga mitmetel seentel uuritult täiesti tugev mõju. Kui me mõtleme meie immuunsüsteemi peale, siis see on natukene nagu riigis sisekaitse. Nii. Ehk riigis on ju ka, meil on piirivalvurid, meil on detektiivid, politseid. Nüüd tuleb osa kõigile meestele, kes ei saa keerulisest jutust aru, nüüd tuleb nagu riigitasandel ikkagi juttu. Nii, palun kuulame. No jaa, palju sa ikka immuglobuliinist ja beta-glukanist räägime lihtsate sõnadega. Ühesõnaga, igas riigis on olemas sellised sisekaitseorganid. Nagu ma rääkisin, on detektiivid ja politseinikud ja siis on informaatorid ja nuhid ja nii edasi. Immuunsüsteemis on enam samamoodi. Meil on olemas sellised valged rakud, mis organismis on otsus mõttes uurivad. Ja vaatad, kas see tegelane siin, kas see on nüüd pahatahtlik sisse tungija. See on heatahtlik võõras turist, kellele palun väga. Tõesti on kasu, on ju. Või see on mingi oma keharak, mis on läinud üle kätte, näiteks nagu vähirak. Ja nad tuvastavad ära, siis nad informeerivad teatud kemikaalide abil. Et nad toodavad selliseid rakke, kus on see info sees, nagu ringkirjana. Okei. Ja annavad kõikidele ülejäänud immuunrakkudele teada, võt see tüüp on turist, see on okei, see tüüp palun arreteerida, likvideerida. Ehk nad siis piltlikult tegelikult märgistavad ju. Just, nii. Ja siis on need arreteerid, likvideerid. Neid on kus juures vereringes, limaskestadel ja isegi lihaste sees täiesti erinevad rakud. Need siis tulevad ja teevad ära oma töö. Ja kui meil on näiteks piirivalve nõrk, aga hästi palju politseinike on ju. Saame ka meie organism näitlikult tegelikult sissetungijatega hästi hakkama. Ja kuidas siis nagu seened seda kogu kompotsi mõjutavad, on nii, et jälle, noh teadlased teavad, mõju on, tugev on, tõestatud, aga täpselt aru ei saa. Aga paljud teadlased kirjeldavad seda niimoodi, et kuna seentes on polüsahariidid,
sellisel moel omavahel seotud, mis ei ole omane, ei loe taimedele ega loomadele, sest seened ei ole taimed, ei loomadeks. Seda ma mäletan kohe. Just. Et kuidas see oligi, et kivipuravikul on inimesega rohkem ühiseid geeni kui kasepuuga. Aha. Mm-hmm. Et põhimõtteliselt nad polüsahariidid, nad on hästi suured molekulid. Nad on teatud spetsiifiline polüsahariide nagu seosud on see 1:3 beta-glukaan on selle asja nimetus. Seda on kõik on täna kuulnud juba. Just. Mingi beta-glukaani lugu. Ja need on hästi suured molekulid. Need on jube pirakad molekulid. Ja kui mina üritan kellelegi seda selgeks teha, kuidas ravimseened mõjuvad immuunsüsteemi treenivalt, siis ma kirjeldan seda umbes niimoodi, et kujutage ette Tallinna linna. Ja kui Tallinna linnas kuskil äärelinnas näiteks satub karu kuskile aeda, eks? Nii. Vaatab aknas, siis ajab lillepotid ümber, tõmmab prügi laiali, eks? No tuleb keegi korraldab asja ära, aga sellepärast keegi ei hakka nagu politseinike rohkem palkama, eks? Mhm. Ühe karu pärast. Just, ühe karu pärast. Aga kui sa kujutad ette, et iga päev laekub kuskilt Tallinna kesklinna, vahet ei ole, on see Raekoja plats või on see Viru väljak või Vabaduse väljak, 100-pealine Aafrika elevantide kari. Iga päeva järel. No varsti on vaja ju juurde neid rammumehi, vaja kedagi, kes seda asja ohjata. No jah, sest peale Tallinna loomaaega ega mitte keegi teine ei rõõmustaks. Jah. Just, kui tõud päeva järel. Ja see on see, et kus seene preparaatide võtmine, kus on palju see 1:3 beta-glukaanid, mis on hästi suur molekul, nagu treenib meie immuunsüsteemis neid arreteerijaid, likvideerijaid rakke, ja annab nende nagu märuli politseiniku koolituse. Ehk põhimõtteliselt see on see viis, kuidas ravimseened, need, mis immuunsüsteemi aktiivsust tõstavad, toimivad. Aga neid muidugi on palju, neid, kes markerrakkude arvu tõstavad, ehk need detektiivide arvu suurendavad ja on ka neid, kes nende piirivalved tõgedavad. Okei, okay. Need igas valdkonnas on oma tegija? Enam vähem. Ja neid seene teeb päris palju ja sellepärast ei tasugi võtta seda ja mõelda, et üks seen nüüd või võib öelda ka see, et seen otseselt ei ravi. Aga mida ta teeb? Ta toetab immuunsüsteemi sellisel viisil, et immuunsüsteem saab ise hakkama, mis iganes probleem ka kehastas ei ole. Okay. Paremini, oluliselt paremini. Ühesõnaga nad on meil igapäevased suured abilised, kes aitavad meil toimida. Just. Ja tänu meile saavad ka nemad mingil tasandil tegelikult toimida. Et siin on jälle see sümbioosi pool kindlasti sees. No eriti, kui me neid kasvatame. Ja. Just. Aga ütleme, kus sa teed kõik alguses? Ma mõtlesin, et on vähe uuritud tegelikult. Kus kõik alguses sai, oli, ütleme, et ravimseente puhul on Aasia maad ja Aasia kultuurid nagu teinud selle pioneeritöö ära. Et tuhanded aastad tagasi ei olnud ju veel empiirilist lähenemist, et ei saanud panna katseklaasi ja vaadata, et mis mingis aines sees on, siis jälgiti loodust. Ja üks maailma kuulsamaid ravimseeni nimega Cordyceps sinensis, mis on nüüdkene naljakas parasiit, et ta parasiteerib putukal, putuka vastsel, avastati Tiibetis sellisel viisil, et jakikarjused vaatsid iga kevad, läksid jaki väga täkku täis. Ja läksid me ja otsisid mingit seene. Nagu kevadeti kihku täis. Jaa, aga kuidagi erilised. Siis nad kõigepealt otsisid seene üles, pissid nahka ja siis läksid neid suurte inimeste asju toimetama. Ühesõnaga, kui ma õigesti aru saan, tuli kevad, lumi hakkas ära minema. Jaa. Jakid hakkasid natuke hulluks minema, et otsivad kogu aeg midagi. Jah, just. Nii, siis leidsid midagi ja siis tuli kihk tuli peale. Absoluutselt, suurepärane kihk. Mida tegid ka need karjused? Mis sa arvad? Tegid järgi. Hakkasid otsima ikka eeldanud. No muidugi ja avastasid, et sellel seenel, eriti kui ära süüda koos selle õnnetud õhukesega, mille sees seen kasvab, on hästi tugev toniseeriv jõud. Ja siis Tiibetis mungad hakkasid seda infot levitama ja see jõudis lõpuks ka Hiina keisrini, kes kuulutas selle seene tema pere ainuomandeks põhimõtteliselt. Ja oli pikk periood, kus tegelikult kõik leitud Cordyceps sinensis ja viljakehad tuli viia tema õukonda. Nii et meil on väga õnnelik aeg siin, et meie saame ka Cordyceps sinensis süüa. Ja teised aasta riikides näiteks maitake on väga selline tugev kolesterooli vastane see. Mm-hmm. Ja teda kutsutakse Jaapanis tantsivaks seeneks.
ja seal on väga lihtne põhjus. Nimelt, kui keegi looduses selle seene leidis, siis see oli nii suur leid, et kõik hakkasid rõõmust tantsima. Mm-hmm. Eks? Sest seda isegi peeti piisalt vääriseks, et kõrgete raugandjatele kingiks viia. Ta maitseb ka. Jaa, ta maitseb ka. Nii et ja võt sellistest lugudest sai alguse see seente ravimsete kasvatamine ja kasutamine. Ja esimene ravimse, mida kasutama hakkati, oli shiitake. Nii. Ka jälle juhuslikult. Üks puuraidur mutkui ei saanud ühest puust jagu ja tegi talle korralikud täkked sisse ja sealt hakkasid hiljem kasvama shiitake seened. Ja nüüd siia maani mõnes kohas shiitake seente üks põhine kasutusmeetod on see, et kolgitakse üks puu tümik natuke läbi ja sealt hakkab hiljem kasvama. Okay. Niisutatakse ja kolgitakse. No sellest ma võiks isegi õhtuni rääkida, et seda kõike ma olen õppinud. Aga Vee, mis sina tead üldse sellisest tegelasest, sellest chagast? No ütleme nii, et ma tean kõigepealt seda nii suurt ma näinud ei ole, aga sellest, et palju sina palju rohkem, nii et, aga just sellest kasvatamisest ja sellest ajaloos, sellel on ju ka ju tegelikult just siin kandis, Slaavimaades ja Eestis on sellel ju ajalugu. No Siberis on teda ju aastasadu on kasutatud ja üldse seal Venema avarustes Kanadani ja Lõuna-Koreani ja kõikide Aasia riikideni seal välja, et kui ma natukene googeldasin teda, siis esimesed sellised kirjalikud jutud tulevad chaga kasutamise kohta 12. sajandist, kui üks Vene tsaar Vladimir Monomakh vist oli tema nimi, oma kirjutistes siis kirjeldab, mis moodi ta chaga tõmmisega ravis oma huule kasvajat ja väidetavalt siis edukalt. Siis hästi palju sellised viiteid kirjandusest hakkab siis tulema 16. sajandil Hiinast ja Aasia kandis seal kõik. Mm-hmm. Aga kas sa tead, Margit, mis seob Eestit ja chagat teadusliku poole pealt? Ma loodan, et Tartu Ülikool. Tartu Ülikool on õige vastus. Punkt kirjas. 156 aastat või isegi 156 aastat tagasi selline tegelane Tartu Ülikoolist nagu oli professor Dragendorf, hakkas siis uurima, et mida need eestlased siin teevad ja hakkas pärimusmeditsiini uurima ja mis ained ja ravimtaimi asju nad kasutavad. Ja siis ta võttis ka chaga uurimise alla ja avastas, et see tegelane sisaldab meeletus koguses antioksudante. Ehk tegelikult esimene teaduslik uuring chaga kohta tuleb üldsegi Tartust. Ja, üldse maailmas või? Jah, üldse maailmas. Teaduslik uuring siis. Ehk Eesti on jällegi siin eestvedaja. Siis venelased hakkasid 1950 on Moskva Tervise Instituudis tegema hästi palju chaga kohta erinevaid katseid ja täpselt samuti, milleni nad jõudsid, siis oli see, et tõestati ära, et see seen, mis see toimemehanism, nagu penitseliinil endiselt ei teata, et aga see seen tugendab mingit moodi immuunsüsteemi. Ja niimoodi on see läinud kogu aeg edasi. Nüüd on hakkanud farmaatsiatööstus teda uuesti taas avastama ja sinna raha suunama. Ja põhimõtteliselt, kui muidu tuli kord 5 aasta tagant tuli mingisugune uurimustöö chaga kohta, siis nüüd tuleb juba kord, ma ei tea, 50 päeva jooksul juba uus uurimustöö jälle, mis temaga on tehtud, mis moodi ta toimib, millis potentsiaali temas nähakse ja nii edasi. Aga temaga on üks aga. Ma just tahtsin küsida seda asja, et kui nii palju uuritaks, kus sa seenti palju võetaks, sest ega mina metsas ju, kuna ma käin nii palju, siis ma tean, et ega ta nii metsikult palju ei ole. Ei ole. Et üks Jaapani uuring on, et kus nad siis on võtnud kõik siis maailma kasemetsad kokku ja siis väidetavalt on chaga tihedus siis maailmas 20 000 puust ühel kasepuul on keskmiselt siis chaga küljes. 20 000 puud mahub umbes 40 hektari peale. 40 hektarit on päris suur ala. Jaa. Aga et selline tegelane sealt välja kasvaks, ma arvan, et see isend puu sees on ta vast 10 aastat kasvanud. Okay. Siis ta on hakanud seda mügarikku, mis tegelikult ei olegi viljakeha, vaid on selline viljatu mügarik või moodustis inglise keeles sterile conk. Ja hakanud seda välja ajama. Ma arvan, see on kasvanud selline cirka 20 aastat. On kasvanud. Nii, mis sellest edasi saab, on see, et meie seda korjame. Niimoodi tuuakse sellised tükid meile tõrvasse, meil on tõrvas on tehas. Siis need tükid purustatakse sellisteks pisemateks tükkideks. Kohe näitan.
aga sellega on meil toimetada suht keeruline edasi ise. Ja nad on sellised tükikesed, purustatakse ära, aga on ka nii-öelda märksa lihtsamaid viise. Sealt edasi läheb ta jahvatusse, pärast seda näitan, kui me hakkame kokkama, et tuleb ka nii-öelda selline jahvatatud pulber. Või siis kõige lihtsam variant on see, et nii nagu me tõrvas teeme, me teeme ise sellest pulbrist, siis teeme eliksiiri ja tuleb selline valmis jook juba, et sa kalladki endal pitsikese sisse, võtad hommikul, võtad õhtul ja sinu immuunsussüsteem saab toetatud ja kaitstud. No memmed, Eesti memmed ju keitsid seda asja niimoodi paar päeva selle pliidi raua serva peal hoidsid soojas on ju, et sa siis niimoodi topsutasid, aga chaga, kui seda, aga chaga saab ju otsa. Saabki otsa, kuna ta on niivõrd haruldane, siis mis maailmas on tehtud? Vaata, kui teine maailmasõda see läbi, siis hästi palju mõeldi uusi asju välja, siis kui täielik uus maailmakord oli täitsa teissugune elu. Ja siis jaapanlased hakkasid selliste vahvate mööblitüüblite peal, ma ei tea, kas te näete, sellist kõige tavalisem 4-sentimeetrine mööblitüübel, no siis ma ei tea, mis 50-ndatel oli Jaapanis, millised need tüüblid olid, aga selliste puupulkade peal, need siis keedeti läbi ja siia peale pandi siis erinevate seente mütseele, seene niidistik peale elama. Ja täpselt sama on tehtud nii-öelda chagaga ka, kus meie selle idee saime oli siis soomlastelt, kes siis juba üle 10 aastat niimoodi kasvatanud. Kas see on seal see või? Jaa. Näete, siin on sellised nii-öelda chaga tüüblid, need on steriliseeritud mööblitüüblid, siia peale on pandud siis Viljandimaalt korjatud chaga seene niidistik peale elama. See on spetsiaalsesse kotti sisse pandud ja saadetud meile. Ja nüüd, kui inimene tahab ise... Mulgi chaga. Mulgi chaga on see täpselt, jah. Et kui inimene tahab ise sellist tegelas kasvatada ja näiteks meile siis seda tarnida või farmaatsiatööstusele või ise teha sellest tõmmist teed, mis iganes jooki sööki, mida millem ka sinuga näitame, siis ongi tal võimalik panna see väikene vahva tüübel kasvama, puurida puu sisse auk, panna tüübel sinna sisse ja siis hakkab selline vahva asi või vahva faas nagu ootamine. Tuleb paar aastat tuleb oodata ja selles pisikeses tüübli august hakkab välja tulema selline väikene mügarik. Ma olen näinud neid. Nad löövad veel kase, nagu selle koore natuke lahti. Jah, löövad selle nii-öelda katki. Ja see mügarik kasvab iga aastaga suuremaks. Et kui te lasete paarkümmend aastat kasvada, siis ta kasvab lõpuks nii suureks. Aga on see mingi vanus ka, kui kasul, kui vana chagat on nagu just ravimina kasutamiseks nagu parem tarvitada? Vaat seda on hästi raske margitseda öelda, sest tema sees on niivõrd palju bioaktiivsed ained, väidetavad siis üle 200 bioaktiivse aine, et millises faasis nüüd erinevad ained tekivad, seda ei oska tegelikult täna keegi öelda. Aga kui see seen on seal puuses ja ta elab ja tekitab seda mügarikkuselt välja, siis see kestab täpselt nii kaua, kuni elab puu. Eks siis, mis on jaapanlased veel välja uurinud, on see, et ta võib sümbioosis koos puuga elada 80 pluss aastat ka. Ehk kui nüüd klassikaline patogeen, näiteks kes on siis kasekäsn, hästi palju aetakse ju chagat kasekäsnaga segamine, see on kasekäsn. Chaga ehk must pässik, kasekäsn, täitsa erinevad tegelased. Täitsa erinevad, aga rahvakeelis kutsutakse nii-öelda chagat ka kasekäsnaks, kuna nad nii-öelda mõlemad siis... Kase peal kasvavad. Kase peal on viie suhteliselt tavalise käsnamisega. Aga nende suurim erinevus on see, et kui kasekäsna eesmärgiks on puu ära hävitada võimalikult kiiresti, et sealt erinevaid toitained ja tselluloosi kätte saada. Ära lagundada täpselt. Siis chaga eesmärgiks on see, et ta hoiab seda puud elus. Sest chaga saab elada ainult elus puu peal. Et ta ei saa eksisteerida surnud puu pealt. Kui sureb puu, sureb ka chaga. Et ta selles mõttes ta ei hävita seda puud, aga olengi oma õppejõuga Belgias siis arutanud, et mis see nagu see kasutegur puule on chagast. Chaga kasuteguris me saame aru, tema saab siis elada, kuna ta saab elada ainult elus puu peal, aga mis puu saab selle eest? Mis see lugu on see, et looduses tekib selline tegelane tavaliselt sinna, kus on suured tuulemurrud olnud, on oks on ära murdunud, saab see eos, saab sinna kinnituda ja hakkab seal siis kasvama ühel hetkel. Aga mis kasu sellest puu saab? Kasu saab sellest puu, et muidu kui sellist head seent sinna ei tule,
ei hakka seal kasvama, siis erinevad infektsioonid ja bakterid mädanikud saavad seened, seal sisse. Lagundaja seened. Mm-hmm. Aga kuna chaga sisaldab meeletus koguses antioksudante, siis mis on kasemahla jooksmine? See on täpselt samasugune vereringe, nagu inimesel on vereringe. See on mm-hmm. puu vereringe. Mm-hmm. Mahl käib ju juurtest tuleb ja läheb latva välja lehtedeni välja. Just. Ja kui tal on küljes selline imeline antioksudantide kogum, siis kuna see nüüda mahl jookseb läbi chaga, siis väidetavalt kannab siis puu need erinevad antioksudantid oma nüüda võres igale poole laiali. Kuule, kui inimene seda sööb, saab sama asja kätte. No täpselt sama teema. Et me sööme seda endale sisse, meie vereringe saab meeletult toetust, meie immuunsüsteem saab toetust ja täpselt sama on ka puul. Ja niimoodi nad koos siis elutsevad. Puul laseb tšaagal elada ja vastutasuks tšaaga annab tal antiained, mis siis kaitsevad erinevate infektsioonide ja kõiki sellist asjad. Super! Kuule, aga mis sa arvad sellest, kui ma tegelikult natukene sulle teeksin seene kohvi? Jah, tee. Meediks? Jah. Vaata, nagu me rääkisime, et memmed hoidsid seda tšaagat, seda pulbristatud tšaagat veega pliidiraua peale, eks? Mina olen nükene hedonist ja nautleja. Minu olen sõpjad kõik, kui ma näm maitsvad, eks? Nii. Ma panen natuke kaneeli ja kardemuniga. Näh, retsept on siin. Nii. Ma näitan siis inimest. Jaa. Ja siin on mul valmis selline tõmmis. Ja kui ma teen näiteks tšaaga teed, kus sa mul annad selle julla sealt? Siis see tõmmis on olnud mul tegelikult siis soojas hoitud paar ööd päeva koos selle koos sodiga. Ehkka, joo, nii, palun. Nii, need on paremini näha. Ja siis ma peale kahte päeva, kui ta on olnud soojas siis 40-50 graadi juures, ta saab saavutada siis sellega, et kas hoidada tõesti osaliselt termoses, osaliselt mis iganes viisib, siis ma kurnan ta ära ja kasutangi erinevates nagu toitudes jookides. Kõige lihtsam on muidugi tee. Näks? See on ikka no-brainer. Mis tähendab seda, et ma võtan ühe osa chaga tõmmist, kolm osa kuuma vett, tee valmis. Väga hea niimoodi, eriti külmal lastikul ajal natuke luristada. Aga siia ma teen nüüd latet ja lateretsept on näed siin palun. Ja mul on niuke tore soojendamise ja vahustamise masin. Siia ma panen kõik asjad sisse. Ja panen ta siis tööle. No, issa, kui suure lusika ma võtsin see kujutud ette. Kus ma niukse idee peale tulin? No nii. No eks närv oli ikka sees. No ja, muidugi täpselt. Ja mitte midagi. See on üllatav. Tead, mis asi chaga maitsega super hästi sobib? Nii. Vanilja. Vanilja on eriti mõnus. Väike, tilgakene, head vaniljet. Sest chaga on niuke veidike mõrkes maitse. Ja siis ta tegelikult kokku on tohutud maitse. Siin on see kaneeli ja kardemoni asi ka sees, eks? Ehk temast tulebki selline eriti tume, nagu selline korralik tõmmis ikka. Mm-hmm. Ja sa panid ta vispäeval tõmbama. See on nüüd tehtud selle nädala algusest, nii et eile õhtul oli ta siis valmis. Kurnasid siis ära. Ja kurnasin ära ja ma hoian ta lihtsalt plaaspurgis. Eks? Mm-hmm. Ja mina kasutan mandipiima, see on minu maitse. Täitsa vabalt võib proovida ka tavalise piimaga, soojaga, mis iganes kellegile meeldib. Ja nüüd kuni ta siin ennast siin vahustab. Mm-hmm. Oi. No näed, käima. Ei ta töötab küll, aga millegi pärast ta no nii. Meil on tehniline riike. Tehnilised probleemid. Ja võt, see on see otse eetri toredad. Ja näed, sa kujutad ette ja läkski ta katki. Töötame kogu aeg väga hästi. Nii, nüüd sa saad siis aga me rohkem siis kujutame ette, mis moodi vahuline ja siit tuleb kõik välja. Just, ja siis kujuta ette, et see on nüüd soe ka, eks? Nii, see on soe. Nii. Ja nüüd mina proovin seda veel. Proovi muidugi. Ja mina teen igav kakaod. Lõhkab ma loodan, et see kakao tuleb nüüd natukene rohkem. Aga näita kakao retsepti ka. Kuule, see on täitsa hea ju. No ta maitse on hea, aga kuidas ta soojama, siis on hullut hea.
Kakao kõigi meeste ja laste lemmik kindlasti. Mhm. Ja mitte midagi muud ei olegi, kui ma nüüd väga loodan, et millegi pärast see läheb mul tööle. Ma ei tea, kas lootusel oli lohutus või? No hetkel ta töötab. Hetkel töötab. Aga põhimõtteliselt ta võib ka lihtsalt soojendada täiesti tavaliselt väikse potikese sees. Ja kui mina teen kakaot, siis mulle hästi meedib siin natukene kardemoni peale raputada. Mm-hmm. Mitte midagi teha pole. Chaga maitse on selline ise natuke vürtsine. Mm-hmm. Ja siis teie vürtsid ongi kaneel, kardemon, natukene ingverit, vanilje. Need nagu teevad mõnuks ümmarguseks ja meeldivaks. Mm-hmm. Ja tegelikult saab sellest chagas teha ka niukest tõsisemat toitu. Vaatame. Ja näed, nüüd ta töötab väga hästi. Mm-hmm. No las ta soojeneb siin. Tubli kene oled, väga hea. Ei veda mind alta. Aga kuule, vaata, kas küsimusi ka on äkki tulnud? Jaa, ma vaatan. Kui kellegi on mingid küsimusi asju, siis te võite seal, ma ei tea, kuidas see täpselt käib, aga seal Facebookis all saate kommenteerida. Saate sinna kommentaaridesse kirjutada ja kui ma oskan ja me teame kohe vastata, siis me hea meelega vastaks ka. Ja võite kommenteerida, kuidas teile meeldib ja nagu noored ikka panevad see pöial üles ja südamed ja kõik asjad. Noh, tehke meil ka tuju natukene paremaks siin. Just. Ma teen nüüd smoodit. Kas sa näitad selle smoodi retsepti ka? Jaa, ma näitan smoodi ja oma ka. Siin on kirjas, et nagu üks pool küpset avokaadot tegelikult mitte see, natuke väiksemat. See on nii suur, et sellest on palju ainult veerandi. Nii, pool avokaadot ja. Või veerand, ja. Sõltub suurusest. Sõltub suurusest, just. Siis sa paned sinna ühe banaani. Jaa, banaan on juba pandud. Oh, kakao sai valmis, näe kalla endal välja. Siia, näed, siin on. Selle sisse. Natu kassi ta lõhnab. Nii, ups. No näed. See avokado on nii küps mulle, et ta ei tule korralikult koorgi maha. No nii. No nii. Nii, ma proovin siis kakaod. Proovi. Ta, kas sa metka panid siin või? Natukene panin, natukene. Jaa, aga ma ei tea, kui hästi ta, kuna ta ei käinud nii hästi ringi, kuidas sa lahustas. Aga minu maitse, oota, kardemon käis ka. Opsti. Mm-hmm. Et minule tegelikult meeldib väga suhteliselt vähe magus. See on minu selline oma... Kuule, aga selles suhtes see on tegelikult tullut hea, mis minul poisid kodus tahaks, et tahaks natukene rohkem mett. Aha. Aga just, et kui emad ja isad mõtlevad, et mis moodi siis häid seeniga oma lastele anda, mis nende immuunsus tänases olukorras siis toetaks. Ja ma teen surinat. Teen surinat, jah. Siis ongi üks viis, näiteks teetegi kakaod. Et selles suhtes on täiesti kakao maitsega, et kui panna sinna veel kaneeli midagi juurde ka, siis ja natukene rohkem mett, siis super mõnu, siis saavad lapsed oma nüüd koosi kätte. Ja kuna enamik meist on ikkagi täna kodurežiimil, teeme kodukontoreid ja kõike selliseid, et muidu ma teen ka ju neid koolitusi, teen kuskil metsas känno otsas piltikult öeldes, et inimesed on ümber. Siis nüüd on kõik on onlineis, on nagu ka meie täna ja siis on tihti peale ka rohkem aega köögis erinevate retseptidega. Mökerdada. Ja kes tahab veel erinevaid retsepte juurde, siis kui te lähete meie kodukale, siis seal on eraldi blogi ja seal on retsepte ja sellised asju, mis Margit on siis toonud. Ja osaliselt teie oma staff ka. Ja. Näe, palun. Ma proovin ise ka. Ja siin sa kasutasid seda sama pulbrit, mis ma siia panin enne. See on täpselt see sama ja see ongi väga lihtne. Ma teen ühe tõmmise. Sellest ma teen teed, kohvi, kakaod, smoodisid. Mm-hmm. Proovi. Ja nagu välja kui karamelikis sell. Kui see on hea. On ju? See on hea. Ja see läks sul ruttu. Ja ma ei pan siin üldse suhkrut. Üldse ei panu suhkrut, siin on ainult chaga tõmmis, banaan, vanilje, avokado, that's it. Kõik, jah? Kõik. Okay. Et ta ei ole mitte ainult sellepärast hea tervislik, et mis seid immuunsüsteemile teeb, aga väga häid omega rasvhappeid ja kaaliumit. Kuule, see on hea. Proovige see kindlasti järgi kakao peate tegema, siis smuuti peate tegema ja siis seda latet võite ka teha.
see latte, ma nüüd vabandan, see latte ei tulnud päris täpselt nii nagu ta peaks. Mm. Sellepärast ta ei läinud piisavalt soojaks. Eesti mehele käib väga hästi. Just. Kuulge, aga kui te praegu mõtlete, et okei, tahaks kokata, praegu aega on ja korra nädalas võibolla käin poes ka, et kus kohas ma seda kraami kõike saan, millest seda teha, et ega metsa ei ole ja väga ei ole seal kondant ka, ega täpselt ka ei tea, milline see tšaaga on, et Ardi ja Margit siin näitavad, et vahva selline tegelane pealt on must. Üldse sendega niimoodi, et ei tasu kurjata, kui väga täpselt ise ei tunne. Ja, et kui me läksime sügisel, läksime Margitiga metsa ja siis ta oli eelnevalt siis leidnud siis selle päris suure šampinjoni ja siis ütles mulle, et Ardi, et kõigepealt pead käima 5 korda minuga metsas, et siis sa võid ise selle šampinjoni korjata. Liiga valge kärbses remoodi. Ja siis mina juba kaugelt nägin, seal on veel šampinjonid. Läksin sinna, Margit pani selja taga, pani kisama, ära seda võtta. No täiesti šampinjon ju. Aga ei olnud šampinjon, vaid valge kärbses heen oli. Mm. Nii et kus seda kõike saada, need tükke asju, mis meil on äge ja hea uudis, on see, et järgmises nädalas tuleme suurematest Eesti selverites, on need samad tükid müügil, on see pulber müügil ja kui mehed näiteks ei viitsi teha kakaod ja latet ja sellised smuutisid asju, meil on kiire, meis peab tööd ikkagi tegema, tüübleb paigaldama metsas, siis näed. Kõige lihtsam viis on see sama, mis me tõrvas teeme. Mm-hmm. Meil on 2 eliksiiri, üks on immuunoeliksiir, mis on siis astelpajuga ja teine tsipsti. On siis selle vana mulgima retsepti järgi üle 100-aastane retsept, kus kõik see nüüd tšaaga ettevõtmine alguse sai, on siis aaloe ja etanooli baasi peal. Mm-hmm. Nii, kui ei ole aega teha, kui ei ole aega, olete tõelised, teile meeldib tunnetada häid maitse, mis on teie tervisele kasulikud, kõik sellised, mm-hmm. siis selline astelpajuga tšaaga eliksiir on super. Mulle ka ta täitsa meeldib. Siin on meeletus kogusest C-vitamiini, mm-hmm. kuna see tuleb astelpajust mm-hmm. ja C-vitamiin on ju rasv lahustuv ja astelpaju pluss ongi see, et ta on hästi rasvane mari. Mm-hmm. Temas on meeletud palju C-vitamiini, õli mm-hmm. ja siia on juurde pandud veel tšaaga, siin ühes pudelis on lausa 160 grammi tšaagat. No, kui te mõtlete, kui palju on 160 grammi, siis näiteks see suur tükk, selle kaal on ütleme 3,5-4 kilo. Et mõelge, milline suur tükk siia pudelisse on sisse pandud. Mm-hmm. Ja C-vitamiin üldse, et kui rääkida nagu sellest, et kuidas oma immuunsüsteemi valmistada just nimelt väga tõhusalt viirustega hakkama saama, siis C-vitamiin, seleen, sink on hästi tähtsad, kuulsad, teatud immuunsüsteemi mm-hmm. toetavad. Ja ongi need viiruse vastased ja immuunsüsteemi tugevdavad seenepreparaadid. Ja tead, mis veel on hästi tähtis? Mm. Meelerahu, jah, sellepärast, et vaata, meie immuunsüsteem, ma toon, räägin jälle nagu mis oleks riik, eks? Uh-huh. Põhimõtteliselt meie immuunsüsteem... Räägi nii ja siis mehed saavad aru, mina ka. On väga tugevalt seotud meie närvisüsteemiga ja meie närvisüsteem ja terve organism toimib selles mõttes nagu riigi moel, et tal on 2 tegutsemisseisundit. Üks on nagu rahuaeg ja teine nagu sõjaaeg, eks? Nii. Ja kui mõtleme seda närvisüsteemi seisukoha pealt, siis see ongi seotud nagu sellega, et meil on selline rahu, rakku taastamise, ressursside taastamise seisund, kus meie seedimine on tugev, immuunsüsteem on super tugev, eks ju. See on nagu see rahuaeg. Aga siis, kui on eriolukord, sõjaolukord, siis meie närvisüsteem suunab kõik meie organismi ressursid välisvaenasega võitlemiseks. See on nagu võrdusena võib tuua, et riigis, kes on sõjas, eks ju. Mm-hmm. Kui keegi kuskilt mingi jalgratta pihta paneb, siis see ei ole nii suur probleem, sest väga paljud mehed on ikkagi rindele saadetud. Ja samamoodi, kui me oleme väga sugevas stressis ja sellises hirmuseisundis või üldse tunneme, et me väga kangesti peame kõige vastu maailmas võitlema ja midagi selgeks kellegile tegema ja kedagi paika panema, siis me oleme nagu närvisüsteem mõttes nagu sõjaseisundis ja siis meie immuunsüsteem on teid välja lülitatud. Nii et tegelikult C-vitamiin, tsink, seleen, seened ja hingerahu. Ja kui vähegi võimalik on, käige looduses, minge jalutage ilusti 2 kaupa,
vahedega, nii nagu on soovitatud, siis lähevad need hullud ajad lähevad ka kiiremini mööda. Ja kui teil tekib küsimus, et okei, et mulle meeldis see kasvatamise jutt, mulle meeldis see ravimseente jutt, mis Margit rääkis, mul on küsimusi. Retseptide kohta eriti? Jaa, retseptide kohta muidugi. Siis kasvatuse koha pealt te saate lisainfot, kui lähete meie kodukale chagahealth.eu ja sealt võtate siis chaga kasvatuse, siis seal saate mulle kirjutada, mis mõtted teil tekkisid, kui te näiteks ise tahate ka need väiksed tüübeled ja enda metsas panna see vahva tegelane kasvama. Või oma aeda. Või oma aeda, täpselt. Sellised inimesi on ka palju olnud. Ja jälgi meid Instagramis, Facebookis, leiad siis Chaga Healthi alt üles. Ja kui sul on ka Margitile küsimusi, siis te võite vabalt seal samas Chaga kasvatuse kohas kodulehe peal kirjutate, kui teil on konkreetselt Margitile, küll ma edastan. Me oleme head sõbrad, ja, aga mina ei ole väga Facebooki sõbralik inimene. Nii et... Ja meil on ka Instagram, küll mitte minul ja ammugi mitte Margitil. Aga Chagal on Instagram ka olemas, otsige meid üles, pange need pöidlad üles ja südamed ja kõik sellised asjad. Ja kui teile meeldis see, mis me täna rääkisime ja te tahaksite näiteks mingisugust infot rohkem kuulda. Siis me tuleme uuesti. Jaa. Just. Ja siis andke meile teada, mis teemasid me võiks kasutada, millest täpsemalt kirjutada. Kindlasti mehed tahavad ikka selle tüübeldamise kohta rohkem teada, et kuda see tüübel sinna sisse lasta. Ma võin eraldi selle Chaga istutuskoolituse teha. Ükskõik, mis mõtted tulevad. Meie nautisime seda. Aitäh teile ja kohtume üsna pea. Olge terved!